diet iyo mosubati abona takoria kera kogonkio mwana mosubati na wanta konyare diet yons ya including proteins eka tokoria proteins na bakonyara kuruse nyama na bakonyara kuruse ngoko na bakonyara kuruse magena ye ngoko na bakonyara kuruse ngoko yani kuruse ensu arafu na mabera yeto kama kawaida then abakonyara kuruse shingende cheto toko yeka kerele toko na bakonyara kuruse tatabe mna nuts tu na kitoko choroka kagosi ontrate bana ni chinchugu musinchugu chinchugu chanya kokonyora ya bana karo mosubati yako konkia na wanta konyara ngento nga proteins kiko kora toko teba proteins they are sharing with the baby na ndeka to mwana wacho konyora all the body requirements we call in right amount isenga njobani you are sharing with the baby arafu ngento kandika ko batu kanyara ntoko nga complex carbohydrates katoko teba complex carbohydrates echiga ni extra carbohydrates that is just carbohydrates bona go koria so bonge senja energy you are going to use a lot of asana to kona ria weight loss mosubate kara ko nko charo rusi weight senja bana ngo chibare baby fat ndo na to nga body fat but bona ke kara to korikere bona ga karo to ko taba complex carbohydrates na senja nga bande malwa kwanda ba rusi karo mosubate ko rusi nekara totabe mbali bako karwanyo da bana konyara bwate ro appetite ya irense sana ya bona nata kero go tubia a lot of carbohydrates nekara konyara energy na carbohydrates chiga mostly to konyara kwase to konyara kurase whole grains na bona bitu ma totabe bobo kimo boito bwa kawaida na bakonyara kurase brown rice na bakonyara kurase igendo tokoroka nga omugati na bakonyara kurase also fruits na vegetables echi toko chibeka se complex carbohydrates ya na ndina ba mosubati yata kere konyara ndoko nga healthy fats healthy fats echi ganjiri toko nyara kurase totabe kurase avocados ndoro chobana ka toko teba healthy fats njiti chibwate chitabwati ekitoko toko chiroka ndobate fats chigachire ana nyara cholesterol free na kuna zile zenye nikozo na cholesterol bona katote wa healthy fats echiganchiri chitabwate cholesterol example ndo wata kuru na avocado nuts seeds ndo wata kuru oil liver ndo wata fatty fish ya echi na church ne chama na jira kar mosubati yako wangi bona kegara toko na chechiga chire na ringa mosubati okori a lot of fats nande echiga chire cholesterol related zinachangia pia kuleta hata complications ya mosubati with the time eko rabona kar toko badi pocket baragere na bomontara bwato karage aragere tenyora ngana wanta kuri miti some food sai bwatoke wana chichi komala ntere side effect bada chiko tabanga ntu atebe tenga kero kwanyo ri mwana wende koragera yeah so you eat smart arafu na ndono takero kuri kanto nga vitamins and minerals these are very crucial aso mosubati ndo bonsi yokogonki nechiga echigango nyator kulu amabera ya refresh ngo twara re ugende tokora nga ekwende minerals arafu ekaro kwanyari bintu minebyo vitamins tokonyara kulupia se fruits ya ekaro kwanyari bintu minebyo ngochiribe byakonya ekaro mosubati yakogonkyo mwana ndeni bachi goshana omwana we ya okay bya kabisa.